Dans un petit village africain entouré de vastes plaines dorées, vivait une jeune femme nommée Amaya. Son rire cristallin résonnait à travers les huttes, apportant joie et lumière à ceux qui l'entendaient. Mais plus que sa beauté, c'était son cœur pur et sincère qui la rendait précieuse aux yeux du village. Depuis son enfance, Amaya était promise à Kélé, un jeune chasseur dont le courage et la bonté étaient connus de tous. Leur amour était simple mais profond, construit au fil des saisons, entre les récoltes et les nuits étoilées passées à raconter des histoires sous le grand baobab. Un jour, un étranger arriva au village. Il se nommait Sango et venait de terres lointaines. Grand et vêtu d'un long manteau orné de perles, il portait autour du cou un collier étrange, orné d'une pierre rouge éclatante qui semblait capturer la lumière du soleil. Curieux, les villageois se rassemblèrent autour de lui. Avec une voix douce et envoûtante, Sango déclara « Ce collier n'est pas ordinaire. Il contient le pouvoir ancien de l'amour éternel. Celui ou celle qui le porte sera aimé pour toujours, au-delà du temps et des épreuves. » Les murmures s'élevèrent. Un tel pouvoir était rare et dangereux. Sango posa alors les yeux sur Amaya. D'un sourire charmeur, il lui tendit le collier. « Avec moi, belle Amaya, tu connaîtras la richesse et le bonheur. Viens, et je ferai de toi la reine d'un royaume lointain. » Le silence tomba sur le village. Kélé, resté en retrait, serra les poings, mais il ne dit rien. Il savait que l'amour ne se mendie pas. Amaya hésita. Le collier scintillait de mille feux, et les promesses de Sango résonnaient dans son cœur. La richesse, le prestige, était-ce là une vie meilleure que celle qu'elle avait avec Kélé? Cette nuit-là, troublée, elle s'endormit sous la lumière de la lune. Dans son rêve, elle vit le grand baobab prendre vie. Ses branches se courbèrent doucement et une voix ancienne, profonde comme la terre, lui murmura « L'amour ne se mesure ni en or ni en promesses. Il est comme l'arbre ancien. Il grandit lentement, mais ses racines sont plus fortes que le temps. » À son réveil, le doute s'était envolé. Elle courut vers Kélé et le regarda dans les yeux. « Mon cœur n'a jamais brillé pour l'or, mais pour la lumière de ton amour sincère. » D'un geste ferme, elle arracha le collier et le jeta dans le fleuve sacré. La pierre rouge s'illumina une dernière fois avant de disparaître sous l'eau. Sango, voyant que son charme n'avait plus d'effet, baissa la tête et quitta le village, son ombre s'effaçant dans le vent du désert. Le soir venu, sous le baobab, Amaya et Kélé se promirent en amour éternel, non pas à travers un bijou, mais par la vérité de leurs âmes. Et depuis ce jour, on raconte que, certaines nuits, l'eau du fleuve brille doucement sous la lune, comme un souvenir de l'amour pur qui ne se vend ni ne se remplace.